Masuk. Putar. bagus, pukulan tetap keras. Dia di Barca, Barca lebih kuasai lapangan. Pukulan strike. Pak Dimas, jelas. Nanti abis istirahat baru. Amran, Niko bilang final ini. Mengantuk dalam apa? Kalau yang utama apa? Tuh. Karena kita biasa olahraga. Pak Anis dengan tobat dengan TC. Pak Anis.